Вера Волкова возёсын 24 ар тырше ни, та ӧнерчитэк возёс китэк-пыдтэк кадь луысал. Бадӟым стажен ветеринар одӥгез тужгес но кулэ луись специалист. Тани та дыре но котькуд кунянэз эскероно. Вуись тулыс висёнъёс медам вае. Кышномурт кемалась ӧвӧл профилакториысь бертӥз, шутэтскизы быдэс ёзэн возёсысь вань ветеринаръёс. Путёвка сётӥзы но мынӥмы. Шутэтскеммы потӥз. Обстановка домашняя, всё ведь воштоно со ужез но, всё время одӥг кадь акыльтэ ук. Акыльтэм гинэ луысал ке, жадёно на. Возёс бадӟым, пудо котырын берганэз ӧжыт ӧвӧл. Нош ӵектон семья бюджетлы ыштон уг вайы. Ужасьёс путёвка дунлэсь 10 процентсэ гинэ тыро. Можно шуыны, бесплатный путёвка сётэ колхоз милем. Со туж юн пичи, туж умой со милем колхозниклы. 10 процент со, ну, неощутимо. Озьы ке ляллясалзы ке, наверно, тросэз ветлысалзы. Туэ гинэ возёсысь 14 мурт профилакториын шутэтскиз, ортчем арен ӵошатыса тросгес, туэ ёрос но юрттӥськиз на. Субсидия сётӥз управление, 4000 рублей на каждого рабочего. Куать адями ветлӥз, и тямыс адями ветлӥз милям туэ январь-февраль за счёт хозяйства. Кылем арын милям санаторно-курортное лечениез бюджет юрттэмъя ветлӥзы 50 адями шутэтскыны. Конечно, 100 процент сётыны коньдон уг лу путёвкаез басьтыны, мена. Милям мынэ так называемое софинансирование. Вот, 4000 манет сётэ бюджет. Путёвка сылэ ке 10 000, допустим, 4000-сэ сётэ бюджет, а 6000-сэ яке сётэ хозяйство, яке сётэ ачиз. Туэ санаториосын шутэтскыны быгатӥсь муртъёс шаерамы тросгес луыны кулэ. Нимысьтыз коньдон висъяны чакламын на элькун бюджетысь но. В этом году мы закладываем первые 5 миллионов рублей и начинаем оздоравливать наших работников АПК. И уже следующим этапом, в следующем году мы будем предлагать президенту нашей республики уже взять конкретно бюджетников, те, которые работают в бюджетной сфере, и начать их оздоровление. Коньдон висъяськоз шаерысь гинэ санаторий-профилакториосын эмъяськыны, пусйиз Светлана Кривилёва. Со чик но урод ӧвӧл, шуо Зуринский агрокомплексын тыршись кышномуртъёс. Дуно но ӧвӧл, эмъяськонниослэн ӟечлыксы но вылӥын. Уго Алевтина Агафонова но Вера Волкова профилакториын шутэтскемзэс но эмъяськемзэс али ке но тодазы ваё. Кышномуртъёс уг вато, матысь дыре путёвка ӵектӥзы ке, одно ик шутэтскыны мынозы. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.